Hello everyone, how are you? Hopefully you guys doing fine, especially throughout this MCO. As we know, MCO is being extended for the next 2 weeks. And ini adalah first time saya buat video untuk pembelajaran matematik tambahan. Dan ini merupakan bab yang seterusnya dalam matematik tambahan, yaitu pengamiran atau dalam bahasa Inggris dia integration. Oke, so sebelum saya pergi dengan lebih lanjut, saya terangkan dulu apakah itu pengamiran. Oke, pengamiran merupakan proses songsangan untuk pembezaan. Proses songsangan untuk pembezaan. Oke. Dan kita sudah tahu kalau pembezaan, kalau kita mau tukar persamaan Y dan kita bezakan dia akan menjadi dy dx. Oke, so ini adalah pembezaan. Kalau kita mau kasih balik dia kepada Y, itu menggunakan proses pengamiran. Oke, so maksudnya di sini, kalau kita kamirkan, kamir, dia punya simbol adalah ini ya. Simbol dia adalah kamir. So, kalau kita mau kamirkan dy dx, apa akan jadi? Ia akan jadi y. Oke. So, itu adalah introduction, pembukaan untuk pengamiran. Dan kita kena ingat, pengamiran adalah proses songsangan untuk pembezaan. Daripada dy dx, dia akan menjadi y. Oke. So, untuk pengamiran, terdapat dua jenis pengamiran. Oke, hari ini saya akan terangkan tentang kamiran tak tentu. Oke, dalam kamiran tak tentu ni, terdapat 6 situasi yang kamu perlu tahu. Oke, sebelum saya pergi dengan lebih lanjut, saya terangkan balik. Oke, so simbol untuk pengamiran adalah ini ya. Oke. Situasi pertama yang saya akan sentuh, kalau kita mau kamirkan suatu nomor. Contohnya, kita mau kamirkan 2, kamirkan 3. Apa akan jadi selepas kita kamirkan? Oke, situasi 1, kalau kita mau kamirkan nomor. Oke, contohnya 2. Oke, dan kita mau kamirkan dia dalam ungkapan X. That's why dia jadi dx. Maksudnya, selepas kita kamirkan, dia akan mempunyai sebutan X. Oke, so senang mau ingat, kalau kita mau kamirkan apa-apa nombor, katakanlah E. E itu adalah apa-apa nombor, dan kita mau kamirkan dia kepada sebutan X. So, apa akan jadi? So, bila kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang. So, dia akan jadi EX tambah C. Ini adalah formula dia, supaya senang ingat. So, bila kita kamirkan 2, apa akan jadi? So, dia akan jadi 2X tambah C. Kita dapati simbol kamir dengan dx akan hilang. Oke, dan dia akan jadi 2X tambah C. Apa sebenarnya C? C merupakan pemalar. Dan dia wujud selepas kita kamir, di mana C ini adalah apa-apa nombor. Oke, kita tengok contoh yang kedua. Kalau kita mau kamirkan 3, dan kita mau dia dalam sebutan X. That's why dia di X. Selepas kita kamir, dia akan jadi 3X tambah C. Oke, kalau kita mau kamirkan 2/7, dan kita mau hasilkannya dalam ungkapan X, siapa akan jadi?
automatically dia akan jadi simbol kamir dengan dx akan hilang. So 2/7 X tambah C. Oke, cukup 3 contoh. Itu adalah situasi 1 kalau kita mau kamirkan nomor. Situasi 2, oke, kalau kita mau kamirkan dia yang mempunyai, kalau kita mau kamirkan yang mempunyai ungkapan X, katakanlah X. So, dx. Oke, so kita sudah tahu kalau X ini, X kuasa dia berapa? Yes, kita sudah tahu dia adalah kuasa 1. Oke, so untuk formula dia, kalau kita mau kamirkan X, dx, oke, so X ini kuasa N. N itu boleh jadi apa-apa nomor. Contohnya sekarang ini dalam situasi ini N itu adalah 1. Oke, so bila kita kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang. So dia akan jadi, selepas kita kamirkan yang mempunyai kuasa akan bertambah 1 dan kuasa dibawa ke bawah N/1 tambah C. Oke, so itu adalah situasi 2. Oke, contohnya untuk contoh yang pertama, X kuasa 1. So, seperti biasa, bila kita kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang. So, kuasa bertambah 1. 1 tambah 1, 2, dan kuasa dibawa ke bawah per 2. So, tambah C. Oke. Contoh yang kedua. Contohnya, kalau X kuasa 3 dx. Oke. So, di sini bila kita kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang dan kuasa bertambah 1. 3 tambah 1, 4. Dan kuasa dibawa ke bawah per 4. Tambah C. Oke. So, contoh yang seterusnya. Kalau kita mau kamirkan X kuasa 3/4 dx. Oke. Dan kita sudah tahu bila kita kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang, dan bila kita kamir, kuasa akan bertambah 1. 3/4 tambah 1 per 3/4 tambah 1 tambah C. Oke, 3/4 tambah 1 dapat berapa? Oke, kita sudah tahu dia akan jadi X kuasa 7/4 per 7/4 tambah C. Oke. So, kalau yang ini, kita tidak boleh tulis jawaban macam ini ya. Dan kita sudah tahu E per D C per D, kita boleh tulis E per B darab D per C. That's why ini akan jadi 4 akan dibawa ke atas, 4 X kuasa 7/4 per 7 tambah C. Oke, nampak kan? Oke. So, hopefully kamu faham situasi 2 ni. So, ingat saja, kalau X kuasa bertambah 1 dan kuasa dibawa ke bawah, so tambah C. Apakah C? C adalah wujud selepas kamir, dia adalah pemalar. Dia boleh jadi apa-apa nombor. Oke. So, situasi yang ketiga. Situasi ketiga adalah situasi yang melibatkan X tetapi mempunyai pekali. Okey. So, contohnya 3 kuasa X kuasa 2.
dx. Kita mau kasih beza dia. Kita mau kasih kamir dia, sorry. So, untuk ini senang ingat, contohnya x kuasa n, di mana n itu adalah kuasa bagi x, boleh jadi apa-apa nomor. So, dx. So, kalau untuk situasi ini, seperti biasa, dia akan jadi x kuasa n tambah 1 per n tambah 1 tambah c. Oke. So, untuk case ini, kalau dia melibatkan pekali itu kita abaikan. So, kita cuma tengok x kuasa 2 sahaja yang kita kamirkan. So, contohnya di sini kita abaikan 3. So, bila kita kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang. So, dia akan jadi 3 kuasa bertambah 1, 2 tambah 1, 3, dan kuasa dibawa ke bawah, so tambah c. Dan ini otomatis dia akan potong, so dia akan jadi x kuasa 3 tambah c. Oke. So, contoh yang seterusnya. Kita kamirkan 4x kuasa 3 dx. Oke, apa jawabannya? So, untuk ini, seperti biasa, kita abaikan 4, kita cuma tengok x sahaja. So, bila kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang, so kuasa akan bertambah 1, 3 tambah 1, 4, per 4 tambah c, dan ini potong, so jawabannya adalah x kuasa 4 tambah c. Oke, contoh yang ketiga. Oke, so katakanlah 5x kuasa 2 dx. So, untuk case ini, abaikan 5 sedia pekali. So, kita cuma tengok x kuasa 2 sahaja. So, bila kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang. So, dia akan jadi 5x kuasa 2 tambah 1, 3 per 3 tambah c. Inilah jawaban dia. So, itu adalah untuk situasi 3. So, untuk situasi yang seterusnya adalah situasi 4. Situasi 4, oke, dia melibatkan gabungan. Oke, contohnya dia melibatkan gabungan. Contohnya macam mana gabungan itu? So, contohnya macam ini ya, kita gabungkan 3x kuasa 2 tambah 4 dx. Gabungan itu dia melibatkan operasi. Katakanlah sekarang dia adalah operasi tambah. Oke. So, untuk senang ingat, oke, kita kena buat satu. Oke, kita tutup dulu 4 itu. So, kita kamirkan ini. Oke, kita kamirkan 3x kuasa 2. So, macam tadi, oke, bila kita kamirkan, pekali kita abaikan. Dan kuasa akan bertambah 1. So, untuk case ini 3x kuasa bertambah 1 kuasa 3 per 3. Oke, habiskan. So, di sini kita tambah. So, sedia tambah. So, kita kamirkan 4. So, kita sudah tahu tadi 4. Bila kita kamirkan 4, dia akan jadi 4x. So, akhir sekali barulah tambah c. Oke, potong. Dia akan jadi x kuasa 3 tambah 4x tambah c. Oke, paham kan? So, lagi contoh yang kedua. Oke, so katakanlah sekarang dua x kuasa 3 tambah 5 per 3 dx. Oke, so bila kita kamirkan, automatically simbol kamir dengan dx akan hilang. So, apa akan jadi? Seperti biasa, kita buat satu-satu. Tutup dulu ini. So, kita bezakan, kita kamirkan 2x kuasa 3. So, ada pekali, abaikan, dan kita tengok kuasa dia. Kuasa 3. So, kuasa akan bertambah 1. So, 2x
3 tambah 1, 4 per 4. Okey, habiskan dan kita tengok operasi apa. So, that's why dia tambah. So, bila kita kamirkan 5 per 3, dia adalah pemalarkan nombor. So, dia akan wujud X. Dan akhir sekali tambah C. 2 kali 1, 2 kali 2. So, jawapannya adalah X kuasa 4 per 2 tambah 5 per 3 X tambah C. Okey, pasti kamu faham lah kan? Cukup 2 contoh. Okey, seterusnya situasi yang kelima. Okey, situasi 5. Situasi 5, okey, dia melibatkan jika X melibatkan pecahan. Okey, contohnya di sini X kita kamirkan 2 per X kuasa 2 dx. Okey, so untuk case ini kalau kita nampak jika X adalah di bawah, kita kena bawa dia ke atas. Yang X tu wajib berada di atas. So, sebelum kita kamir, kita kena bawa dulu dia. Ini belum kamera, so kita bawa dia ke atas. So, bila kita bawa X ke atas, dia akan jadi X kuasa negatif 2 dx. Okey, dan sekarang X sudah berada di atas. Kenapa dia menjadi negatif 2? Sebab hukum indeks. Okey, sekarang kita boleh mula kasih kamir dia. Okey, bila kamir S dengan dx, simbol kamir dengan dx akan hilang dan ada pekali, kita abaikan pekali. So, kita cuma tengok yang ada X kuasa negatif 2. So, 2 X negatif 2 tambah 1. Okey, negatif 2 tambah 1 per negatif 1. So, seperti biasa tambah C. Okey, so kita kasih ringkas dia. 2X kuasa negatif 1 per negatif 1 tambah C. Okey, macam ni. 2 per negatif 1, kita dapat negatif 2. Dan ini kita kasih bawa dia 1 per X tambah C. Okey, kita bawa turun X itu bawa turun ke bawah. So, dia akan jadi 1 per X. So, seperti biasa, negatif 2 per X tambah C. Okey, faham kan? Okey, sebagai contoh yang kedua. Katakanlah 5 per X kuasa 4. Okey, dx. Dan sekarang ni kita dapati, okey, X tu, ungkapan X tu berada di bawah. So, kita kena angkat dia ke atas dulu lah. So, kamir, ni belum kamera. 5, bila angkat ke atas, so X kuasa negatif 4 dx. Okey, sekarang kita mula kamirkan. Simbol kamir dengan dx akan hilang. So, abaikan 5 sedia kali. So, 5 X kuasa akan bertambah 1, negatif 4 tambah 1. Okey, per negatif 4 tambah 1 tambah C. So, kita kasih ringkas dia. 5X kuasa negatif 3 per negatif 3 tambah C. Okey, so 5 bahagi negatif 3, so kita dapat negatif 5 per 3. So, kita bawa turun X kuasa negatif 3, so dia akan jadi 1 per X kuasa 3 tambah C. So, dia akan jadi negatif 5 per 3 X kuasa 3 tambah C. So, inilah selepas kita kasih kamir, inilah jawapan dia. Okey, faham kan? Okey, so situasi yang ke-6 yang terakhir, situasi ke-6. Okey, dia melibatkan kurungan. Okey, contohnya
kita mau kamirkan 2x tambah 5 kuasa 2 dx. Oke, kalau dia melibatkan kurungan, apa yang kita kena buat? Oke, so senang mau ingat, bila kita kamirkan ini, so ax tambah b kuasa n, oke, dx. So bila kita kamir, formula dia akan jadi ax tambah b kuasa bertambah 1 kuasa per 2 per n tambah 1. Oke, tapi untuk case ini kita tengok pekali x itu a, so kita kena darab dengan pekali x di sini bawah. Oke, so ini tambah c. Oke, so untuk case ini bila kita kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang, so kuasa akan bertambah 1. 2 tambah 1 kuasa 3, dan kuasa dibawa ke bawah dan kita darab dengan pekali x itu 2. So jawapannya adalah 2x tambah 5 kuasa 3 per 6. Oke, cukup sampai sana aja. Oke, so contoh kedua. Contoh yang kedua, kita mau kamirkan 3x tambah 7 kuasa 5 dx. Oke, so bila kita kamirkan, simbol kamir dengan dx akan hilang. So, oke, ini lupa tambah c ya, sorry. Oke, so di sini bila kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang. So, seperti biasa, kuasa akan bertambah 1. 5 tambah 1, 6 per dengan bawa kuasa ke bawah dan kita darab dengan pekali x itu 3. So jawapannya adalah 3x tambah 7 kuasa 6 per 18. So cukup. Oke. So situasi ada 6 situasi di sini. So itu adalah asas untuk pengamiran. Hopefully kamu kena kuasai 6 situasi ni ya. Okey. Okey, seterusnya penyelesaian masalah dia. Sorry. Okey. Okey, menentukan pemalarsi suatu kamiran. Okey. So contoh 1 di sini. Okey, diberi dy per dx okey adalah sama dengan 2x tambah 2 dan diberi y sama dengan 1 apabila x sama dengan negatif 1. Ungkapkan y dalam sebutan x. Okey, so sekarang ini kita sudah tahu jika daripada dy per dx kita mau tukar dia kepada y, kita guna proses apa? Sudah tentu pengamiran. Kita kamirkan dy dx itu untuk dapatkan y. So maksudnya y adalah sama dengan kamiran dy per dx. So kita gantikan dy per dx itu sebagai 2x tambah 2. So y sama dengan kamiran 2x tambah 2. So kita mau dalam ungkapan x, so this y dia dx. Oke. So kita sudah tahu ini. Oke, so dia melibatkan operasi tambah, so dia melibatkan gabungan kan. So bila kita kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang. So y sama dengan, kita kamirkan satu-satu kita kamirkan dulu 2x. Oke. So bila kita kamirkan 2x,
abaikan perkali. So biar kita tahu X adalah kuasa 1. So 1 tambah 1 kuasa 2 per 2, kuasa di bawah ke bawah. Dan sekarang ini ada operasi tambah, dan kita kamirkan 2, so dia akan jadi 2X, so tambah C. Oke, so ini adalah kesamaan Y dalam ungkapan X. So berdasarkan maklumat Y sama dengan 1 dan X sama dengan negatif 1, kita boleh cari nilai C. Oke, so kita gantikan Y sebagai 1 dan gantikan X sebagai negatif 1 kuasa 2 per 2 tambah 2 darab negatif 1 tambah C. Oke, so daripada sini, oke, 1 negatif, oke, ini kita boleh kasih cancel out, potong negatif 1 kuasa 2, dia jadi 1. Oke, tambah 2 darab negatif 1, dia akan jadi negatif 2 tambah C. Oke, jadi 1 sama dengan 1 negatif, positif negatif, dia akan jadi negatif 2 tambah C. So 1 sama dengan 1 tolak 2 negatif 1 tambah C. Jadikan C sebagai perkara rumus, bawa ke sebelah, dia akan jadi tambahan. So 1 tambah 1 sama dengan C, oleh itu C sama dengan 2. So sekarang ini daripada soalan ini C sama dengan 2. Oke, oleh itu kesamaan ungkapan Y dalam sebutan X, oleh itu Y sama dengan X kuasa 2 tambah 2X tambah 2. Oke, paham kan? Oke, contoh yang kedua. Oke, diberi dy per dx sama dengan 4 tolak X kuasa 2, di mana jika y sama dengan 16, X adalah sama dengan 1. Cari nilai Y apabila X sama dengan negatif 1. Oke, so sebelum kita mau cari nilai Y, kita kena cari dulu persamaan ungkapan Y dalam sebutan X. Oke, macam mana kita mau tahu? Kita kena putarkan yang dy per dx itu kepada Y. So kita akan lihat proses pengamiran. Oke, so kita sudah tahu Y sama dengan kamiran dy dx, di mana dy dx adalah 4 tolak X kuasa 2, dan kita mau dia adalah ungkapan X, sudah kita letak dx di sana. Oke, so ini melibatkan turunan, jadi kita guna situasi 6. Oke, so bila kita kamir, simbol kamir dengan dx akan hilang. So Y sama dengan kuasa bertambah 1, 2 tambah 1, 3, dan kuasa dibawa ke bawah, dan kita darab dengan perkali X, yaitu negatif 1. Oke, tambah C. So daripada sini kita dapat Y sama dengan 4 tolak X kuasa 3 per negatif 3 tambah C. Oke, so kita mau cari nilai C. Kita guna maklumat ini, di mana jika Y adalah sama dengan 16, X sama dengan negatif 1. So kita masukkan ke sini, gantikan Y sebagai 16 dan gantikan X sebagai 1. X 4 tolak
1 kuasa 3 per negatif 3 tambah C. Okey, so daripada sini 16, 4 tolak 1, 3. 3 kuasa 3 kita dapat 27 per negatif 3 tambah C. Okey, daripada sini kita boleh ringkaskan yang 3 kali 1, 3 kali 9. So, 16 sama dengan negatif 9 tambah C. Okey, kita jadikan C sebagai tunggal, bawa ke sebelah, dia akan jadi 16 tambah 9 sama dengan C. Oleh itu C sama dengan berapa? 25. So, persamaan Y adalah Y sama dengan 4 tolak X kuasa 3 per negatif 3, kita ambil daripada sini, tambah C iaitu 25. Okey, so ini bukan jawapannya, kita mencari nilai Y apabila X sama dengan negatif 1. Okey, jadi kita guna persamaan ini, gantikan X sebagai negatif 1. Jadi Y sama dengan 4 tolak negatif kuasa 3 per negatif 3 tambah 25. So, daripada sini Y sama dengan negatif-negatif akan jadi positif. So, 4 tambah 1 kuasa 3 per negatif 3 tambah 25. So, oleh itu Y sama dengan 4 tambah 1, 5. 5 kuasa 3 berapa? 125. Betul, kita tekan kalkulator. 5 kuasa 3. Okey, 125 per negatif 3 tambah 25. Okey, so daripada sini kita tekan kalkulator, bahagi negatif 3. Okey, tambah 25. So, kita akan dapat Y sama dengan negatif 50 per 3. Okey, kamu akan dapat ni bila tekan kalkulator. Sinilah jawapan dia. Okey, so hopefully kamu faham tentang bab yang saya ajar hari ini, iaitu pengamiran. So, topik dia adalah pengamiran tak tentu. So, ada 6 situasi yang kamu perlu kuasai. Itu adalah asas dalam pengamiran. Hopefully you guys dapat kuasai itu 6 situasi supaya senang untuk faham topik-topik seterusnya dalam bab pengamiran. Okay, so sampai di sini saja untuk hari ini. Hopefully you guys faham and siap, dan saya akan bagi latihan untuk kamu selesaikan. Take care, stay safe and stay healthy.